Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Kreasi Jemari. Jangan lupa subscribe di channel dan aktifkan notifikasi kamu biar kamu tahu video baru apa lagi yang aku upload. Siapa tahu berguna buat kamu. Dan juga klik like, jangan lupa ya klik like, comment, and share video ini ke teman-teman kamu semua. Oke, sekarang aku mau bikin yang namanya masker konektor masker gitu ya. Kalau yang pakai hijab udah beli yang masker yang earlobe itu, yang cantolan telinga, ribet ya nanti pakainya ya. Nah biasanya ini loh, disambung pakai ini konektor masker simple. Bahannya apa aja? Ini ada kait udang, ada ring 1,0, lalu ada benang, ini ada renda, ukuran apa aja terserah ya lebarnya, ada gunting juga ada tang. Oke, sebelumnya renda dipotong ya sekitar 17 cm, tapi tergantung kalian juga ya, nanti diukur aja kira-kira mau butuh berapa senti, 20 boleh, pendek lagi juga boleh. Ini aku potong sekitar 16-17 cm kayak gini. Lalu potong yang namanya benang. Ini aku pakai 4 helai ya. Langkah pertamanya yaitu memasukkan, ini kalau dia lebar ya ditekuk gini ya, lalu masukin ke ringnya. Ini jangan sampai masuk ke ringnya, jangan sampai masuk ke renda, nanti repot nih. Nah kayak gini tekuk dulu, masukkan kait udang. Nih kait udangnya kayak gini, hadapnya kayak gini ya. Ini hadap ke atas dulu kaitnya, masukkan. Sambungannya agak banyak ini ringnya ya, biar nanti pas dipakai konektornya, penyambungnya ini enggak melar. Nah kalau udah kayak gini diputar, ditaruh di bawah. Nih kayak gini, lalu ditutup. Oke, kalau udah kayak gini ditahan pakai kuku ya. Ini ujung benang aku taruh di sini, agak panjang aja nanti untuk nali. 1, 2, 3, 4, 5. Aku biasanya 5 lilitan. Kalau pemakaian benangnya sekitar 2 helai, ya ditambahin nanti bisa 7 sampai 10. Jangan lupa ya nariknya nanti kenceng ya, biar nggak lepas. Nah kayak gini, potong. Ini sekalian aja dirapiin sisanya. Dan bagian sini juga sama, masukin kering. Keringnya.
Usahakan nekuknya ujung satu arah ya, jangan yang sini maunya ke atas, yang sini ke bawah, nggak rapi nanti. Nih kayak gini. Ditali lagi, 1, 2, tarik, 3, 4, 5. Nah, dua kali simpul cukup. Rapikan sekarang. Tuh udah jadi, tinggal kamu aplikasikan nanti ke maskernya. Yang kecil juga sama ya nanti caranya, lebih mudah nanti yang kecil masuk keringnya. Oke, semoga video ini berguna buat kamu. So jangan lupa subscribe ya, dan ketemu lagi di videoku yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.